Ihu, azul fell-awen. Azul, a ddin Ṛebbi-nwen, azul. Azul fell-awen, azul. Wwḍent tlawin ur ttneḥcam ur nsetḥi ad regment Ḥmed Aberkan. Donc, tin akkenni i d-iregmen zgelli, ṣṣal ṛṛas-nni. La pourriture am tinna, ad tessiweḍ ad tregem Ḥmed Aberkan. Yak teqqar argaz-iw d amilitar, ma d argaz i telliḍ, ruḥ ar tmurt. Ḥareq ddin n baba-m, aql-i tmurt. Aql-i tmurt, awi-d argaz-agi-inem, awi-d aǧadarmi-agi-inem. Yelli-s n leḥram. Awi-t-id, acu ara yexdem akka? Ma ur t-sɣimeɣ ara ɣef tqerɛet, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Ɣef tqerɛet n ccrab. Am tt-id-sekneɣ tqerɛet-nni uɣur ad t-sɣimeɣ. Ḥareq ddin n Ṛebbi n baba-m, ɣef tagi ad t-sɣimeɣ wergaz-agi-inem. Ad t-sɣimeɣ. Ad iqqim fell-i ɣef tqerɛet-agi n ddin imawlan-im. Ṣṣal ṛṛas, la pourriture. Ah? Tuɣeḍ amilitar, yeffeɣ-akem leɛqel. Militar, apulis, aǧadarmi, neɣ. Ḥna a ddin Ṛebbi deg yemma-twen akk. Kra n win yellan d aǧadarmi d aqbayli, kra n win yellan d aɛsekriw d aqbayli, kra n win yellan d apulis d aqbayli, iḥareq ddin Ṛebbi n baba-s. Parce que ur d-tefkam ara akk afus i Iqbayliyen. Ur d-tefkam ara afus i Leqbayliyen. Am ipulisen akk. Akken tellam, a ddin Ṛebbi-nwen. Vous n'avez pas osé donner un coup de main pour les Kabyles. Ama d Leqbayel iǧadarmiyen, ama d Leqbayel iɛsekriwen, ama d Leqbayel, iḥareq ddin Ṛebbi-nwen a ccmayt, ay ibaṭaren. Tefkam afus ɣef yemma-twen, tefkam afus ɣef yessetma-twen. Eh ben, ihi, ilaq ad teẓrem belli iǧadarmiyen iɛraben ulin ar yexxamen, ar yessetma-twen. Ay iɛsekriwen iṭeḥḥanen, Leqbayel, ah. Ay iǧadarmiyen iṭeḥḥanen llan d Leqbayel. Ay la police, arraw n leḥram, d arraw n leḥram kunwi, d ibaṭaren kunwi, ur ttneḥcamem ara. Ulin iɛerbuben ar yessetma-twen, ar yexxamen-nwen. Vous n'avez pas honte. Mačči d wagi i d sujet, kini, ha? Tesɛerqem akk acu d sujet-nni bɣiɣ ad xedmeɣ akk. Iruḥ akk. Acu akken tura bɣiɣ ad d-iniɣ tura? Ah, tiens, iḥareq ddin Ṛebbi deg yemma-twen akk. A les kabičču yeɣran akk. Les intellectuels-agi, anda akka tellam, a ddin Ṛebbi-nwen? Anda tellam, iḥareq ddin Ṛebbi n baba-twen, a ṣṣal ṛṛas, a wigi yeɣran akkagi? Ar tura walaɣ ara n live n win yeɣran, a ddin Ṛebbi. Anda akka tegrem, i ddin Ṛebbi deg yemma-twen, tura tettettem, ad tettganem, ha? Anda llan les chirurgiens dentistes? Anda llan les médecins? Anda llan les philosophes? Anda llan ccyax n lycée-wat? Anda llan ccyax n l'université? Anda tellam akk, iḥareq ddin Ṛebbi-nwen akk? Anda llan les chefs n ddayra n Leqbayel? Anda tellam akk, ad ken-nwali Facebook-agi? Ad tɛawnem la Kabylie. Anda akka tellam, iḥareq ddin Ṛebbi-nwen? Ḥmed Aberkan, kini, d acu kini ɛni? Acu n niveau sɛan kini ɛni? Ur nezmireɣ ara kunwi. Anda akka tellam, a ddin Ṛebbi deg yemma-twen? Ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Aṭebbat, a les gynécologues, a les dentistes, a les chirurgiens dentistes, a les ingénieurs en informatique, a les architectes, a les avocats. Iḥareq ddin Ṛebbi-nwen, a les juges kabyles. Vous êtes où? Essayez d'aider la Kabylie un petit peu. Anda akka tellam, anda tegrem akka, i ddin Ṛebbi deg yemma-twen akka, deffir n ccix lǧameɛ, tettɣimam toujours. Tettdarim dinna, ha? Terwam rriḥa. Ha? Atta rriḥa n ddin Ṛebbi-nwen, tagi d rriḥa d ṣṣeḥḥa, ad tesriḥeḍ, ay acki-tt, ad. Mačči deffir n ccix lǧameɛ, tettɣim. Ha? Anda akka tellam a Leqbayel iɣran akka? Vous êtes où? Ar tura walaɣ ara n live n Uqbayli yeɣran. Acu tugadem ɛni? Tugadem k-iruḥ uxxam, logement de fonction, a ṭṭbib. K-iruḥ logement de fonction, ay aɣyul. Ha? Tugadem k-iruḥ logement de fonction, ay gynécologue. Tugadem k-kksen l'agrément, ur txeddmeḍ ara ddrahem. Ay cardiologue. Ha? Tugadeḍ? Anda akka tellam akka? Ad tjemɛem iṣurdiyen, acu ad sen-txedmem iṣurdiyen? Tḍeggrem i tlawin. Axa, ay Allah, allo! Ass-agi ad nens dihin, allo! Ass-agi ad tens dihin. Ḥerq ddin yemma-k, ṣala ṛṛas. Ah? Ur terbiḥeḍ a Ṛebbi, ur tenzhiḍ aḍebbal. Anda akka tellam akkagi? Aucun. Oh, ddin n Ṛebbi, ad ttnadiɣ anda ara afeɣ aqbayli. Iɛerbuben-agi akkelli, kra n wanda sɛan un intellectuel yeɣra ciṭuḥ, ad tafeḍ ixeddem les lives ara yekkat ɣef laṣel-is. Nekni ḥerq ddin n Ṛebbi, yemma-twen ad tekkatem ɣef iṣurdiyen. Ad teddarayem iman-nwen, ad teddarayem idumam-nwen. F laǧal uṣurdi, f laǧal tugadeḍ ad k-kksen akabini-inek, a ṭṭbib. Ur k-ttekksen ara akabini-inek, ur ttagad. Ah, l'architecte. Ur k-ttekksen ara akabini. Contraire. Contraire, la publicité ad txedmeḍ i yiman-ik. Wellah ma txeddmeḍ 10 personnes, ar tuɣaleḍ ad txeddmeḍ 1000 personnes la journée. Anda akka tellam akka, anda akka tegrem akka les dentistes? Ad tekksem uglan-nneɣ. Anda akka tellam a les ophtalmologues? Ah, ad xeddmen nnwaḍer, ad ttkellixem fell-aneɣ. Anda akka tellam? Anda akka tellam a les psychologues? A les cardiologues? A les dermatologues? Vous êtes où? Vous êtes où, ddin n Ṛebbi-nwen? Anda akka? Ur nesɛi ara ɛni nekkni la Kabylie, ur nesɛi ara. Safi d trafic akk, safi les diplômes-nwen akk trafic. Anda ara waliɣ cabinet médical, as-iniɣ wagi d trafic. Ulac-ik, ulac-ik i Facebook, ulac, ulac-ik, ulac-ik. Tu travailles avec qui? Tu travailles avec nous. Txeddmeḍ yid-neɣ, nekkni s Leqbayel, ḥerq ddin n baba-k. Ama i Tizi Uzzu, ama i Tubiret, ama di Bgayet. Tu travailles avec nous. Tu es où? Anda telliḍ tura? Anwa umi d-ssufɣen tiṭ-is? Mačči d akardiologue, mačči d agynécologue, mačči d ingénieur. Iwumi d-ssufɣen? I ucaɛbi umeskin, simple. Niveau quatrième AM, askafaḥ. La ddar, la ddwar. Ur yezwiǧ, ur yelli, 45 sna, aucun métier. Kečč ad tettferriǧeḍ, ad tettaḍsaḍ, tɛawneḍ ara même pas. Ad ixelleṣ, au contraire ad ixelleṣ. As-tiniḍ ruḥ in-as i Ḥmed Aberkan ad d-ijmeɛ iṣurdiyen. Anda akka tellam akk? A les avocats. Anda akka tellam? Neɣ d zzux kan? Vous êtes où? Bon, je peux remercier aussi quelques mères de famille. Je peux, ḥerq ddin n Ṛebbi n baba-tsen, kra n werbaɛ diɣ d lemyur iheggan tibwaḍin, iṭeḥḥanen am widak, ttneḥcam ara, ad txellṣem, ad txellṣem ddeɛwessu, ad teṭṭerḍeq deg warraw-nwen, ad teṭṭerḍeq i twacult-nwen, ad teṭṭerḍeq i yemma-k, ad teṭṭerḍeq i baba-k. Ur tsetḥaḍ, ur tneḥcameḍ. En tant que mère, ad tmesxreḍ ɣef Leqbayel, theggaḍ tibwaḍin ččurent, tsetḥiḍ ur tettneḥcameḍ. Ah? Llan les mères ara ixellṣen ddeɛwessu Leqbayel. La Kabylie, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tikerwa-k, winat-nni, ačefčuf-nni n Benflis, ur ixelleṣ ara à cause de la Kabylie. C'est à cause de la Kabylie. Llan wid ara ixellṣen encore. Llan, llan. La Kabylie ad txellṣem akk fell-as. Kra n win ur nxeddem ara ayen yelhan i lmut n teqbaylit, ad ixelleṣ. Il va payer. Kra n win ixedmen lmal i teqbaylit, ad ixelleṣ. Wagi Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan, lǧameɛ n Ḥmed Aberkan i wen-t-id-yennan. Ccix lǧameɛ n Ḥmed Aberkan i wen-t-id-yeqqaren. Vous allez payer. Ad d-inin Ṛebbi-nwen. Axir hder tidet. Qqim tranquille. Ṭṭef aqemmuc-ik, wala ad tefkeḍ afus ɣef teqbaylit. Surtout taqbaylit. Taqbaylit tewɛer. Taqbaylit. A taqbaylit, c'est un océan. Ad k-tawi, ad k-tejbed ar daxel, ur tezmireḍ akk ad teffɣeḍ. Ad tettnadiḍ leslak, ur tettafeḍ ara. Taqbaylit, ha, patouche. Taqbaylit, patouche. Ẓreḍ igenni, ur ẓriɣ acu ad d-yefk. Asigna, ageffur, lhemm, ssiɛqa, aḍu, bla Rebbi i k-ɛerqent. D tigi d taqbaylit. Ha! Patouche taqbaylit. Ay yiwen n ccmata. Leɛqel-ik ad ixreb. Ad d-iwet ssiɛqa, ad d-iwet rrɛud, ad d-iwet, bla Rebbi ma ẓriɣ anda ara terreḍ. Ad s-drewceḍ. Taqbaylit sderwic. Xdem-as ayen yelhan. Ad tafeḍ ayen yelhan. Ma txedmeḍ-as lmal.